My people, my people, I never liked Judy Austin. I saw it coming. I know she have something that my spirit did not carry. I never liked that girl. I never liked that woman. Bonsha, my people, hey, matter don tough. As matter tough, your mama don burst out. Hey, Ekori Godo, Ekori Godo. As matter burst, your mama wey dey say she no dey talk, she come out by force. She talk by force. Mrs. Barrister Josephine Edochie, the mother of Yoyoyo, she don finally speak and burst out. I am not a media person, no, she said. I don't come to media and talk, oh, she said. I've been talking, oh, she said. Nobody want to listen to me, oh, she said. I suspected this woman right from time, no, she said. I never liked her, she said. I know this person, she said. My spirit never accepted this woman, she said. Una remember the first time when this woman talk say, the day when his son carry akpakpenugu bag of rice come, when he see them, he ask them one question. Did you know my son is married? He say the woman dey look am. He say he tell Akpakpu say, my son will not leave his family for any woman. He tell am, he say, juju, juju dey look am. And he call his son, who is this person wey you carry come my house so? Did your wife know about this person? His son dey laugh, say, mommy, don't worry, you worry too much. He ask the woman again, which is juju juju, do you know my son is married with family? She said, yes. He said, please, I don't want anything to happen between you and my son. I don't want anything to break my son marriage. Juju say, no problem. If una remember Yoyoyo friend when he come out, wey say he call Juju, Juju say, please, this man get wife and children, oh, beautiful one for that matter. They are young. Don't come and scatter this family, oh. She say, no, nothing like that. Today nko? Today, wetin dey happen? Today now, what is happening? Gbi, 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 gbi. Pe, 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 pe. Pim, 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 pim. With another man. He carry am, he pin am to another man. Yoyoyo mama don come out because he don pursue this girl sotey she no hear. The girl still dey insist and she still dey talk say the pikin belong to Yoyoyo. Now the woman come say, no problem. It's very simple. Oyibo don make things easy for everybody. Since the DNA result wey you dey do since, DNA test wey you dey do since, you say your hand no dey that one, so you are not comfortable with it. No problem. What I want you to do, or what you should do for me, go and bring Star DK so that me, you, grandfather, my son, we go to the hospital. Let's go to the hospital and have a DNA test done. After DNA test, we will now know who is the father of the child. Child. My people, my people, wahala dey o. If na Mr. Bassey get am, the pikin go bear Mr. Bassey. If na Yo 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 get am, pikin go bear Yo Yo Yo. Anybody at all wey we find out say na him be the father of the pikin, the man go carry the responsibility of the child. But for now, we give you 2 days to bring that child come for a proper DNA test while I'm standing. I want to be witness. I want to be there. Wahala dey o. Wahala dey for Akpakpu. You forget that you are dealing with a barrister. You forgot that you are dealing with a barrister. Because she dey look una, una na-ezuzugharị. You think she don't know what she's doing? My people, my people. Wahala no dey too much? Akpakpu, I get one question for you. Who is the father of your child? Who give you belle? How many people get that pikin? Because na that pikin now you see take dey blackmail Yo Yo Yo. I don't know wetin you give am chop wey be say you no fit leave that pikin. Whether Yo Yo wan take that pikin replace Kambili, I don't know. Because he head, his system never see comot for where that pikin dey. E get something wey na attach him with that pikin, I don't know. Mr. Bassey dey for one corner dey ask of DNA test. Now Pete Edochie with his beautiful wife is calling you again for DNA. Now the matter just dey IG this morning, it's everywhere. The matter is everywhere. Like everywhere is shaking for this matter. The matter is everywhere. They wan know how many people you wan give pikin to. Carry am come, make the boy mama go do a DNA test with his husband and his son. Come and bear witness, stand there as well. Confess, you no gree confess. The thing wey you dey do, you keep on doing it, you keep on doing it, you keep on doing it, you keep on doing it. Let's see o, if she's going to honor the woman. Una know how stubborn she is. But my mind dey tell me say Akpakpu no go go. Make una go mark this word. Akpakpu will not go. E no go. E no go. Mark my words. Akpakpu Enugu bag of rice wey I know. E no go. She no get respect for anybody now. She doesn't have respect for anybody. She doesn't have respect for her parents. Talk less to get respect for Yo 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 mama. E no get respect for any of the Edochie's family. Because she believes so much in her juju that she can use her juju to control everybody. Make una go mark this thing, she's not going. As this woman don answer, so the next thing, wherever the country where she dey, she go run go the closest native doctor. She go run go the closest native doctor, go do something so that this woman go forget wetin she talk. You people go and mark it. That's what she has been doing. Now only God now go fit deliver this family from this lady. Only God now go fit deliver this family from this Akpakpu Enugu bag of rice. Na God go fit deliver them from her. Nobody else o. Because the way she's going, the way she dey do, the way she's going, the way she dey do, This family should get prepared for this woman o. No be as we dey look am so. Let's put our finger cross and see if she's going to actually carry the I laugh. Guys, I laugh. Let's see. Shebi dem give am 2 days. We are here. We go hear am. Akpakpo does not have respect for anybody. Akpakpo no go go. Akpakpo will not go. He will not respect them. He's not going to honor them. He's not going to answer them. We dey here o. I will still bring the news again. Thank you guys. God bless you. Share, subscribe, like, follow, and leave your comment for the comment station. Bye. Don't scroll o, don't scroll, my sister, don't scroll. Yes, on this Facebook, it's not everything that you have to scroll. Yes, I am back again. Do you guys remember that exactly a year ago, I came on here telling you guys about this amazing business that I have found? Yes, this business is changing so many lives. Guys, it's changing so many lives. It doesn't matter where you are from, whether you're an African, whether you are from the Philippines, whether you're an Indian, whether you are from the Caribbean, it doesn't matter. It really doesn't matter your background as well, because there are nurses in this business, there are bankers in this business, there are teachers, mothers, you know, retail workers, people from all sorts of background, you know. You got to check this business out for yourself because it's helping so many people. Come and see how people are being transformed financially from this very same business. Because of this business, guys, this is my T4. In Canada, it's called a T4. It's literally just came. Like, I'm so excited. Can you believe that in the first year of running my business, I made over $100,000 running this business? Because of this business, I've been able to pay off my mortgage. Yes, I've been able to pay off my $340,000 mortgage balance on my home. Like, can you believe it? Because think about it. How many years do you think that I have to work in my banking job to be able to pay off this home? Yes, it will take me years and years. Usually it takes about 20 to 25 years for you to be able to pay off your mortgage. But for the fact that I've only been in the business for 2 years and I was able to pay it off in 18 months of running this business, that should tell you a lot. And guess what, guys? I was skeptical. So it is normal. I totally understand if you are skeptical because it makes you human, right? But guess what? I have dreams and I have goals. And on my vision board, prior to this business, year upon year, year upon year, there was no way I was able to achieve my goals until I found this business. So if you are watching me, you got to check this business out. In this business, you get assigned a mentor and a coach who is literally going to help you every step of the way. I'm a mentor as well, so I'm going to help you. Yes, currently I'm helping hundreds of people. So if you are out there and you are looking for a plan B, you are looking for that extra source of income, a side hustle, you got to check it out. All you need to do is click on the Learn More button, go to my website and watch the information session. By the way, my name is Angela and I am originally from Ghana. I live in Canada with my family. Yes, these are my kids. Skylar, say hi. Hi, everyone. Nikki, say hi. Hi. Yes, today is a Monday morning, and can you believe it that I'm able to take care of these little ones whilst working on my business? You can imagine how much I have cut down on daycare fees, little ones whilst working on my business. You can imagine how much I have cut down on daycare fees. Yes, my dear, as you're watching me, just click on the Learn More button. It will take you straight to my website, okay? Once you go to the website, just watch the information session, okay? It explains what the business is all about. You get to see the potential of the business for yourself. But most importantly, you have to take action. Check it out, all right? Stay blessed wherever you are. Guys, the potential of this business is huge. It is so huge. Guys, I'm so excited for you already. Bye-bye for now. Guys, say bye. Bye. Bye, everyone.